Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang mak deng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amin. Renungenta si darien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Pekiroh Raja Dame. Bage si nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Jesaya bindu 9 ayat 1 soh ayat 6. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat peenemken si mendok, "Memerentah ngo ia bage raja pemparen si Daud. Kuasana mbelgah kalohon. Negerina dak ngo menak janah dame. Pemerentahenna merdangan mi hukum deket ketegeren, bagendari nai soh mi amman sumendah. Jahoba, pergegoh si so tercodi, pasti pesautken." Ale karina dengan sada kepercayaan, perkitubuh sada anak mbara, pasti merembahken lolo sampang ate mendahi keluargana. Perkitubuh anak raja merembahken lolo mbelen mendahi pengisi kerajaan, kerna naing lot penerus si jadi raja. Mbue kalohon harapen mendahisa, imo kaduan asa menjadi raja si burju, deket mengkekelengi masyarakatna. Ale karina dengan, perkitubuh Raja Dame enggo ndekah ipema umat Israel. Bagi dekahna kalak i bage merdalan i bas kegelapen, oda lot harapen, janah oda mertujun. Perkitubuh Mesias enggo perohken semangat umat Israel merdengan tok ni ukur, asa ipulihken i bas pimpinen Raja Dame. Ale karina dengan, auga deket gandar si menekan janah tongket si penendes ipenggelken. Oda nenge lot sora si patu tentera deket baju si kena ndaroh. Si Raja Dame tuhu-tuhu perohken kedameen, kerna ia memerentah merdengan keadilen deket kebenaren. Ale dengan, i berngi Natal en, mengengetken kita pekiroh Raja Dame merdengan lolo sampang ate. Jesus imo Raja melamlam janah dom keleng si enggo memeleken dirina lako peluahken kita, janah memereken kenggeluhen si rembaru, si dom dame deket sampang ate. Etake mo rebakken, pekirohken janah menjaga kedameen, asa tong lot i tengah kenggeluhen kerina jelma. Selamat Natal mo, naing mo damena mendomi pusuh peratenta karina. Mersodip mo kita. Ale Tuhan Jahoba si permende basa, lolo janah sampang ate nami perkitubuhmu mi dunia en, janah enggo ipeleken kono dirimu sampe merurus darohmu, asa terolih kami keluahen deket kenggeluhen si dekah-dekahna. Amin. Bagi mo renungenta si darien. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana, njuah-njuah mo banta. Shalom.